Kia ora e te whānau, ko Hakaraia tēnei, nau mai hoki mai ki tō tātou hōtaka mamau o Toa Jiu-Jitsu. I te rangi nei, kei te ako tātou i tētehi whakaruhitanga puni toto. Ko te puni toto he nekehanga e aukati i te rere o te toto ki te mahunga, ki te whakamoe i tō hoariri. Ko te ingoa o tēnei momo puni toto, ko te tapatoru. Nā reira, ka tīmata tātou. Ki Taukati. Ka tīmata ki konei ki Taukati, ā, ka tāmaua taku ringa mauī i tana māhunga kia kore ai ia e noho tū. Ko taku ringa ka tau, ka tāmaua ki tana ringa. Ināianei, ka tū taku waewae mauī. Kei te kite koe i taku waewae mauī? Ka tū ki tana hope. Me tū ki tana hope kia āhei taku pēhi i tana ringa. Me piri tata taku ringa. Me piri pērā ki a Rangi rāua ko Papa. Ki te kore, ka māmā noa iho tana puta. Nā reira, ka piri, ko taku waewae ka tau, ka huakina kia āhei taku panaia i tana ringa ki waho, kia piki taku waewae ki tana kakī. Nā reira, ā, me tāmaua taku ake waewae kia kore ai ia e noho tū. Te noho tū, ka hipa, inānei, kei raro koe e putu ana, ki tautaha. Nā reira, me kaha tāmaua i taku ake waewae, nā neke haere. Kia kore ai ia e hipa ki tautaha. Ināianei, me tāmaua i tana tuke, tōia mai ki tēnei taha, ināianei, kua mana te tapatoru. Ināianei, mēnā kāre ia i te tuku, me mau ki tana mahunga, kātahi ka tōia ki te papa. Nā reira, ko taua nekehanga anō. Tuatahi, Ringa Māui, mau ki te mahunga. Tuarua, mau ki te ringa, ka tū taku waewae i te hope, ka piri ki tana ringa kia kore ai e puta, ka huaki taku waewae ka tau, ka panaia tana ringa, ka piki ki te kakī, mau ki te waewae, tāmaua Tana tuke, tōia mai, kūmea mai ki tēnei taha, inānei, herea te tapatoru. Ki te kore ia e, e tuku, mau o ringa e rua ki tana mahunga, tōia ki te papa. Nā reira e te whānau, koirā ngā mahi mō te rangi nei, kia kaha tā koutou whakaharatau i aua puni toto, tapatoru.